Хас биирдии омук ураты бэлиэтинэн кини ийэ тыла буолар. Сорохтор «Мин оҕом омук тылынан саҥараһарыттаҕына уонна омуктуу үчүгэйдик биллэҕинэ, киниэхэ атын олох аларыллыа» дии саныыллар. Бу олох сыыһа толкуй. Тоҕо диэтэххэ, киһи ийэ тылын билбэт буоллаҕына, атын омуктар кинини маргинал диэн саныахтара уонна сэниэхтэрэ. Киһи атын омугу кытта тэҥҥэ сылдьыаҕын баҕарар буоллаҕына, кини бэйэтин тылынан-өһүнэн, дьонунан, төрөөбүт дойдутунан киэн туттуохтаах. Оччоҕо эрэ кинини убаастыахтара уонна ытыктыахтара. Хас биирдии омукка саамай күндү баайа ийэ тыла буолар. Ол иһин биһиги омук сиригэр олорор сахалар Ийэ тыл күнүгэр анаан саха эдэр ыччата суруйбут хоһооннорун иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Сахалыы саҥарар буоламмын, санаабын сайа этэбин, сахалыы кэпсэтэр буоламмын, сахабынан киэн туттабын. Норуотум сиэдэрэй ырыата, норуотум бараммат баайа, саҥаны сонуну арыйар аан дойду тэлэллэр аана. Олох ханнык да түгэнигэр төрөөбүт тылым абырыыр, кининэн кэпсиир кыахтаахпын, сахалыы туойар баҕалаахпын. Өрүү сайда туруохтун, үйэлэргэ бэриллэн истин Сахалыы сайаҕас саҥабыт, сахам тыла барахсан. Төрөөбүт төрүт тыл Саха сирин кэриэтэ Амма уутунуу ыраас, сайын курдук сылаас. Сааскы салгын курдук киһи санаатын көтөҕөр төрөөбүт тылбыт, саҥарар саҥабыт. Күһүҥҥү айылҕа кэрэ көстүүтүн хоһуйар кыахтаахпыт сахалыы тылынан. Кыһыҥҥы тымныыны хоһооҥҥо холбуубут, ырыаҕа ыллыыбыт, сахабыт тылынан.